Anŭn yơh ră anai gah plơi Hra, gah plơi Sur, plơi Wel, lu kwar pơ anŭn dơ̆ng. Hmâo bruă lĕ kơnuk kơna kơ đảng cộng sản lĕ ñu tui duah ƀing hlơi hmâo hră mơar. Ñu či thu kơ abih bang. Anŭn hră mơar hiư̆m pă hră mơar, hră mơar đa giấy mời anai, đa hră yang iâu anai pơsă, đa hră anŭn ƀing tơbiă sang krư̆. Yua anŭn met wa, ta ƀuh. Tơ ñu mă hĭ ƀu brơi tơ gơ̆ djă kơ pô ôh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, mơi hmâo mă kơ abih bang bruă, mơi kơ ƀă mơi rơwe pơdah. Tum num, tum klôm, kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna kơ đảng cộng sản ñu ngă kơ ană Jrai ƀe djuai ania ta. Yua anŭn ră anai ană Jrai ƀe ta ƀu hmâo sa mơta hơget ôh ñu ƀu dưi ngă ană tring ah. Kơnuk kơna anai. Lŏn ta abih, dlai ta djel. Lŏn ala ta, kyâo pơtâo ta, ană mơnuih ta, kơnung djuai ta, abih bang laih, tơ ñu ngă sosel. Anŭn tơlơi mơi dŏ ataih anai. Rĭm hrơi mông, mơi pơdah hăng tơlơi ruă ruê. Laih dơ̆ng mơi mơit, tŭm hră ayŏng adơi ta hmâo brơi. Tŭm rup mơi pơdah pơtlôn, laih dơ̆ng tŭm hră mơar. Ƀing hră mơi anai dih, mơi pơdah abih bang. Laih dơ̆ng wơ̆t ƀing hră ayŏng adơi ta, mơi pơyơr. Mơi ngă hră, mơi čih mơit, pô kơnưl, pô phat kơđi. Kiăng đăm krang kơ ană Jrai ƀe djuai ania ta. Sĭt nik bruă anai lu thŭn, lu blan anai, ayŏng adơi met wa khua mduôn ah. Lu pơmă tơlơi arăng plư. Laih dơ̆ng kơnuk kơna Yuan anai mơ̆ ñu mŭt hăng ană Jrai ƀe ta, laih lĕ luh hăng tơlơi Yuan plư mơ̆n. Yua hơget lĕ? Ih thâo ta dŏ pơtlê, đưm đă ră hlâo dih kar kaĭ mơ̆n, wơ̆t ayŏng adơi ta dŏ sang krư̆. Laih dơ̆ng mă hră mă anăn, rĭm blan, rĭm thŭn, rĭm hrơi. Laih mă hiư̆m pă, mă hmâo mơ̆ đa ñu lợi dụng kơ ană Jrai ƀe ta, plư kơ ană Jrai ƀe djuai ania ta. Yua anŭn. Anŭn hơnai ƀing dŏ sang krư̆ hơnai, hlơi ƀing djă thâo djă kơjăp kơ hmâo hră kơ ra trại anŭn. Hlơi ƀu thâo djă kơjăp huĭ đơi kơ ñu anŭn lĕ, hơget hră ra trại ƀu hmâo dơ̆ng tah. Yua anŭn. Mơ̆ng pă lĕ, tơlơi anai lĕ, tơlơi anai yơh, abih bang tơ ñu huĭ kơ hmâo hră anai yơh, ñu găn hĭ kơ tơlơi anai met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Yua anŭn. Anŭn kâo ƀuh tui gah plơi Tâo Čôr, Ama Yu, anăn kơ dŏ sang krư̆ mơ̆n. Hră kơ lĕ sang krư̆ tơhmâo ôh, lĕ rơngiă hĭ kơ. Lĕ anŭn lĕ djă pă să djă. Pô kiaŏ tui tơlơi phiăn, pô ƀai dŏ sang krư̆, pô anŭn anai djă hră. Anŭn. Samơ̆ tui hăng wa Ama Yu anai hiư̆m pă. Plơi Tâo Čôr anai. Ñu djă. Kơnuk kơna djă. Yua anŭn. Tơlơi anai ta ƀuh met wa ayŏng adơi ană kwar. Kơ abih bang kơ bruă hơdră kơ ñu ngă. Ñu ƀu hmâo brơi pơhơdip sa mơta lơ̆k kơt ôh. Anŭn anai kâo pơtă rĭm hrơi, rĭm blan, kâo ruă ruai kơ met wa ayŏng adơi ta ƀing dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam dih. Ƀing ih khŏm thâo tơlơi phiăn tơ ñu, anŭn kah ih tui dŏng, tơlơi tui hơdip hăng ñu. Tơdah ta ƀu thâo phiăn ôh, ƀu thâo tơlơi phiăn ñu ta ƀu tui hơdip ôh ayŏng adơi ah. Met wa. Yua anŭn. Anŭn anai met wa ta ayŏng adơi ta, wơ̆t dŏ čar tač rơngiao kar kaĭ mơ̆n. Ră anai ta ƀuh anai hiư̆m pă lĕ, tơlơi pơmĭn tơ ñu. Ră anai kâo ƀuh lu, hmâo tơlơi rơnŭk rơngot, ăt hmâo mơ̆n tơlơi mơak. Yua či ƀai hmâo tơlơi mơak. Hmâo tơlơi mơak ană tring, plơi pla ta thâo hluh, lĕ ƀuh klă. Yua anŭn, wơ̆t met wa. Pơ ƀing ka ƀu thâo hluh hiư̆m pă, ta ƀuh ñu dŏng pơrŭng, pơčŭt čhur dŏng tơ ñu yơh. Hơnai lĕ ƀuh tui kâo ruă ruai, lu mơta, lu blan ta đuaĭ mơ̆ng plơi lŏn čar Việt Nam dih, yua kơ arăng tŭ juă tơlơi đaŏ yơh, ta đuaĭ. Samơ̆ met wa ayŏng adơi ta hiư̆m pă ră anai. Dŏ kiaŏ tui hăng Yuan plư tơ mơ̆ đa. Anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi anai ta ruă kâo mă. Dŏ Việt Nam anai. Yua ta huĭ arăng tŭ juă ta. Ta lui tơlơi đaŏ. Laih ta ñu mă nao sang krư̆. Laih ñu čăm piêng ta. Pơ ayŏng adơi met wa khua mduôn ta nao pơ čar rơngiao laih kơ ta ih. Ăt dŏ huĭ mơ̆n kơnuk kơna kơ Yuan. Huĭ Yuan ƀu brơi kơ lĕ ngui, ƀôdah huĭ Yuan ngă sat. Tơlơi anai, tơlơi anai, mơi kiăng ruă ruai anai ayŏng adơi ah. Ta ƀuh ană hơdip, tơlơi hơdip ană mơnuih ta anŭn. Yua Yuan lĕ anŭn, ƀu hmâo đức tin ôh. Mă mơ̆ng anŭn tơlơi ta rŭng răng. Tơdah ta thâo hmâo, ta hmâo ană kơnang, ta hmâo rŭng răng ôh. Wơ̆t arăng plư, wơ̆t pơ ñik ñak kơ ta, wơ̆t arăng ngă sat ta hmâo huĭ sa mơta tơ kơ đôč. Bruă anai ih dah ih thâo mơ̆ nao pơ anăp ih anăm lăng kơ lĕ pơtlon ôh, bruă anai ih hmâo huĭ ôh. Anŭn anai abih bang tơlơi hơdip wơ̆t kâo wơ̆t ih met wa ayŏng adơi ah. Bruă ngă, tơdah ih lăng kơ lĕ pơtlon, ƀu thâo jing bruă, ih huĭ ƀu mă rŭng răng. Yua pơtlon lĕ lu mơta tơlơi truh. Tŭ phao arăng, tŭ thŏng, lĕ ñik ñak. Arăng kiăng ngă sat kơ pô, tơdah ih lăng pơtlon. Samơ̆ hiư̆m pă, tơdah ih lăng pơ anăp, ih thâo mơ̆ bruă pơ anăp đôč yơh, bruă pơtlon ai ñu. Tơlơi anŭn lĕ ih samơ̆ tơlơi dưi. Anŭn tơlơi kâo pơtă anai met wa ayŏng adơi, wơ̆t ƀơi lŏn čar Việt Nam, wơ̆t ayŏng adơi met wa khŏm dŏ ta, dŏ lŏn čar tač rơngiao, kar kaĭ mơ̆n. Brơi rĭm čô ta thâo hrăm lĕ thâo răng, abih bang ta thâo lăng pơ anăp đôč. Đuaĭ kơ hmâo pơtă ruă ruê lu wơ̆t. Hơdôm pluh thŭn ta či hơdip ƀơi lŏn anai. Yua dah ta hơdip ƀơi lŏn anai ta khŏm hmâo bruă ngă. Đa lĕ 70 thŭn laih, đa 50 thŭn laih. Ăt lĕ, ăt ta huĭ mơ̆ thâo bruă thành công tơ kơ sa. Ƀu hmâo tơlơi dưi ôh bruă ta anai anai ñu. Hlâo kơ djai soh kơ anai. Anŭn yơh lĕ đa. Samơ̆ tơlơi anŭn dah rơmĭn tơlơi anŭn kơt tŭ yua kơ ta met wa ayŏng adơi ah. Ta thŭn ta tha laih djơ̆ mơ̆ ñu thâo mơ̆ đa kơ lĕ. Ƀôdah ih djai laih, thâo mơ̆ ih mă kơ lĕ. Tơlơi anai. Yua anŭn lŏ mơ̆ kâo kiăng ruă ruê anai kiăng pơkơjăp rĭm čô, ană kuar, ană tring, ta ƀuh klă thâo pơñen kơ tơlơi. Bruă ta ngă, ta anăm lăng kơ mơnuih ring gah mơkăn ôh, kăn lăng pơtlon lĕ. Yua anŭn ih dưi yơh pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna kơ đảng cộng sản tŭ juă ih. Tơlơi anŭn pơkơdơ̆ng anai lĕ, djơ̆ mơ̆ ta djă phao kơtuang, djơ̆ mơ̆ ta djă thŏng rơbŏk. Hmâo ôh. Tơlơi anŭn pơkơdơ̆ng anai ta lĕ hăng tơlơi keh kăl, tơlơi phiăn lŏn čar kơ ta pô. Lŏn ơi yă amĭ wa ta pô đưm dih. Ră anai ta dŏ lĕ hăng anai. Ta hmâo yua thŏng rơbŏk, hmâo yua phao kơtuang sa mơta lơ̆k ôh. Ñu kơ yua phao kơtuang, trŭn mơ̆ng Hà Nội mơ̆ng miền Bắc dih, trŭn pơ ta djă phao kơtuang, djă jông gă, nao čăm ƀing, nao taih, nao pơnah ta. Samơ̆ ta hmâo ngă mơsĕ anŭn ôh ayŏng adơi. Yua anŭn kâo ƀuh lu yơh mơnuih thâo krŭ, lu yơh mơnuih thâo khăp, lu yơh mơnuih thâo ƀuh, samơ̆ abih bang ƀu khĭn ngă ôh. Tơlơi mơ̆ pơtă anai tơlơi ngă hiư̆m pă met wa khua mơduôn ayŏng adơi ah. Mơi kiăng tơ ih, dŏ pơ anih ataih, wơ̆t ayŏng adơi ta dŏ lŏn čar Việt Nam, kơnơ̆ng ƀing ih tŭ ư đôč. Ăt lĕ ta hmâo tơlơi dưi lĕ yơh. Anŭn ră anai lu arăng hyu tơña. Thông tin báo chí lĕ ƀing pô tơpul djă bruă hiư̆m pă ih dŏ tăm kơnuk kơna Yuan anai mơak kơ ƀu. Arăng tơña sa. Dua, arăng tơña hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Ih đaŏ tơ kơnuk kơna Yuan anai rơngai kah. Đa lĕ mơi dŏ hăng Yuan mơak yơh. Đa mơi lĕ mơi, đa lĕ mơi dŏ hăng ƀing Yuan lĕ tơlơi đaŏ rơngai lĕ. Tơlơi anŭn yơh pơdjai, tơlơi anŭn yơh pơtai hrơi ană tring ah. Kâo kiăng ruă pơthâo tơ ih abih bang. Tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi anai kơ abih, kơ tơlơi hơdip, ngă ană mơnuih ta ƀu hmâo pô hlơi ôh. Hơdip hlŏng lar. Anŭn tơmơi kiăng tơ ih hiư̆m pă bruă. Anŭn lu wơ̆t kâo pơtă ruă ruê rĭm hrơi. Mơnit mông ñu ƀu thâo tơgơ̆n tơ kơ ta pô ôh. Ta tang mơnuih, mơnuih tang mơnuih đôč ta thâo tơgơ̆n. Yua anŭn bruă anai hiư̆m pă ta brơi ngă, brơi djăl. Laih dơ̆ng hăng tơlơi gum gôp, laih dơ̆ng hăng tơlơi sĭt nik abih bang bruă ta ƀu hmâo huĭ sa mơta kơ ôh. Ta nao kơ pơ anăp. Ƀu hmâo rŭng răng anăm mơ̆n lăng kơ mơnuih lŏn čar pơtlon ôh. Tơdah hlơi pô pơmĭn kơ bruă, hlơi khăp kơ đĭ čar, khăp kơ ayŏng adơi, khăp plơi pla, khăp ƀing met wa khua mơduôn dŏ sang krư̆, mơnă, khăp kơ ană ƀôn lan dŏ ngă hlŭn ră anai, anăm lăng pơtlon ôh. Tơdah hlơi lăng pơtlon ƀu hmâo tơlơi dưi sa mơta lơ̆k ôh. Anŭn tơlơi anai mơi pơtă kiăng brơi ih, abih bang wơ̆t kâo, wơ̆t ih ta kơ nao pơ anăp.